Ben maintenant, vous avez droit à notre parrain, San Severino. San Severino. À nous aussi, on se connaît depuis longtemps et c'est des belles retrouvailles. Et ça y est. Tiens. Il marche le piano pendant ce temps-là? À San Severino, on a eu un ami commun qui nous a quittés, mais qui était vraiment un grand peintre, qui a fait partie des compagnons de la cathédrale de Reims, Luc Simon, qui était et moi j'ai mis en musique, s'il y a des gens qui sont intéressés, dans mon travail sur Prévert. Prévert a écrit un poème dédié à Luc Simon, que j'ai eu la chance de rencontrer. Quand j'ai mis en musique ce poème, pendant longtemps je demandais à tout le monde, est-ce que vous connaissez Luc Simon? Personne ne le connaissait. Et un jour c'est Moustaki qui m'a dit, mais bien sûr que je le connais, il habite rue Saint-Jacques, il a son atelier. Et tout d'un coup j'ai rencontré ce monsieur qui était étonné, qui me dit, mais comment vous connaissez ce poème de Jacques Prévert que personne ne connaît? Et ça a été vraiment une grande amitié qui est née. Il m'a écrit d'ailleurs une belle préface sur mon album Prévert, s'il y en a qui sont intéressés. Et c'était un amoureux de Rimbaud. À l'âge de 12 ans, il est tombé amoureux de Rimbaud sur sa tombe. Et il a fait tout le parcours de Rimbaud. Il a fait d'ailleurs un gros portrait magnifique de l'empereur Sélassié. Enfin, c'est une histoire. Et il y a toujours, si vous avez vu le film de Robert Bresson, Lancelot du Lac, c'est lui qui jouait le personnage de Lancelot. Et c'est un personnage extraordinaire, c'était un poète, un grand peintre. Et on s'est retrouvé à Lucy-sur-Yonne, dans le village où il habitait, où on lui a commandé des vitraux. Il a réussi à caser dans un vitrail Rimbaud. Et moi, il m'a invité à chanter Prévert dans une église, ce qui est un cadeau de la vie. Hein. Prévert qui disait, dans chaque église, il y a toujours quelque chose qui cloche. Ben, c'est ça la poésie, ce qu'on rêve, qu'on imagine et qui parfois arrive. Voilà. Donc c'est des liens aussi qui nous lient avec San Severino. Merci qu'il ait accepté de parrainer cette soirée. Et je lui laisse clôturer cette deuxième partie, parce qu'après, il y a la scène ouverte. Rebonsoir. J'ai juste 2-3 petits réglages, parce que cet après-midi, je suis pas venu à la balance. Non pas que j'en ai rien à branler, mais en fait, je suis pas venu. Je vais démarrer avec une chanson de Johnny Cash. J'ai traduite en français parce que j'ai l'impression qu'ici vous aimez bien les trucs en français. Ouais, c'est assez... C'est l'UMP ou quoi? Tu me dis quand ça sort devant de... Ça là. Ça sort ou ça sort pas, non? Par contre, j'en prendrai pas dans le retour du micro de banjo, parce que banjo, ça... ça s'entend naturellement. Tap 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 tap. Trotte trotte ma jument. Ah, ça vient. Vas-y, pompe encore un peu. On dirait que c'est bon, hein? Oui. Mon père s'est éteint quand j'avais 3 mois. Il a rien laissé, ni à ma mère, ni à moi, que des bouteilles vides. Et cette vieille gratte-là, j'en ai jamais voulu d'être parti, mais la pire des saloperies qu'il ait fait en partant, c'est qu'il m'ait appelé sous. Il a dû faire ça pour rigoler, par contre c'est moi qui ai morflé, je peux dire, j'en ai souffert toute ma vie. Quand les filles se moquent, je deviens tout rouge, quand les mecs se marrent, c'est un coup de boule, vaut mieux pas être mou quand tu t'appelles sous.
suis devenu méchant, j'ai les poings durs, l'esprit vif maintenant. Je trimballe ma honte de ville en ville tout le temps. Alors j'ai fait un vœu devant l'éternel, c'est chercher dans les bars et les bordels pour trouver et buter celui qui m'a appelé sous. C'était à Gatlinburg en plein été, j'arrive la gorge desséchée par la poussière. Je boirais bien une bière dans un vieux saloon plutôt tarte, au fond en train de jouer aux cartes. Était assis le sale chien galeux qui m'a appelé sous. Oh, ce vieux chameau était mon petit papa, je l'avais déjà vu en photo une fois. Cette cicatrice, ses yeux, c'était lui mon vieux. Il était grand, fort et grisonnant. Je l'ai regardé, ça m'a glacé le sang, puis je lui ai dit: salut, je m'appelle Sue, how do you do? Et ben maintenant, tu vas crever! Je lui ai mis un taquet entre les yeux, il a même pas branché un peu. Il a sorti son couteau et m'a taillé la peau. Je l'ai regardé rire et puis plus rien, il a sorti son flingue, j'ai dégainé le mien. Et il me regardait en souriant, puis il a dit: j'en avais déjà cogné sur des gars, mais sur mon père, c'était la première fois. Et il bottait fort, et le vieux salaud, à un moment, il a sorti son couteau, puis il a dit: gamin, c'est la vie, gamin, c'est ce qu'il y a de pire. Tu dois être un dur pour réussir. Et c'est pour ça qu'il avait appelé Sue, en fait. Parce qu'il lui avait donné un nom de fille exprès pour que l'autre devienne un dur. T'as compris? Ok. On s'est battu comme des chiens, toi et moi, tu me détestes. Et t'en as le droit, je t'en voudrais pas si tu me descendais là maintenant. Mais alors, pour me remercier une dernière fois à tous les pavés et les crachacas, je suis le fils de pute qui t'a appelé Sue. Il a dit: mon fils, j'ai dit: papa, on s'est regardé, on s'est jeté dans les bras d'un seul coup. J'ai tout compris sur lui. Il était gonflé, il a eu raison, mais moi, si j'avais un garçon, ben... je l'appellerai certainement pas ni Bill ni George, encore moins Nicolas ou même Carla. En tout cas, je l'appellerai pas Sue, certainement pas. Je l'appellerai pas Sue, je peux toujours pas. Je peux toujours pas ça, qu'est ce nom-là? Qu'est-ce que j'ai à vous dire? Merci beaucoup, au revoir. C'est le piège, souvent, c'est quand les gens te disent « casse-toi ». Je vais vous demander de chanter, parce que vous n'avez pas beaucoup chanté, vous avez respectueusement écouté tous les trucs de ce soir. Mais à la fois, c'était pas très participatif, je trouve, Nina, que tes clients, là, ils se sont un peu vieux, comme on peut-être. Ah, d'accord. Ok. Non, je retire ce que j'ai dit. Il y a eu des participations quand même. Ceci dit, vous êtes quand même, pour des vieux, restés assez tard, d'une certaine manière. C'est quand même comme... Cette chanson s'appelle « Tu pues béni ». Le refrain c'est ça. Tu manges gras béni, une diète te sauverait la vie, une douche serait pas de trop non plus pour la femme qui est dans ton lit et qui dit que tu pues, tu manges gras béni, qu'est-ce que tu sens fort mais je t'aimerais jusqu'à ta mort. Ça c'est le refrain. Et normalement, c'est la première fois que je joue tout seul, normalement j'ai des cuivres avec moi, des cuivres américains et tout, avec un batteur et tout noir. Bon. Et puis des mecs qui font du ça comme ça. Tout le monde joue comme ça en même temps. Et là, ils sont pas venus en fait. Ils savaient pas. Du coup, ils savaient pas en fait, ils ont peur du bateau. Donc ils sont là à Lilton à côté. Donc il va falloir que vous chantiez le riff de cuivre. Alors faut pas chanter trop fort non plus pour pas effrayer le
Le passant, ceci dit, il n'y en a pas. Le poisson, putain. Alors le riff, ça ressemble un peu au truc de Cap Calloway, mais sauf que celui-là, il est mieux. Alors c'est... À vous. Faut pas taper dans les mains, on n'est pas à Patrick Sébastien. Mais on recommence. Vous participez pas bien, putain. Alors, c'est ça, c'est... Arrêtez moi. Un dernier tour. Et là vous fermez vos gueules parce que je suis en fait super dur. Faut pas faire la fin parce que je fais un truc très dur à la guitare, enfin au banjo c'est pareil. Donc à la fin, Lucas, si vous vous plaît. On va 1, 2, 3, 4. Benny, ce mec est un salaud, un parigot, un gros lourdeau, un manche qui est mort, un matin mort, il en a gros. Sur la patate, il trimballe de vieilles casseroles qui sentent autant que c'est grolle. Il est rablé, il est costaud, il a une grosse tête de Macron, des petits yeux noirs, tout rapproché de son gros nez. De toute sa vie, il s'est jamais lavé les dents. Il a une haleine de mort vivant. À vous, hey, hey. Il a une dégaine de clodo et on le prend pour un mendigo. Il a une collection de points noirs, il a jamais vu un mouchoir et l'hiver quand il a le nez plein, il balance tout à la main. Il a un appétit féroce, il a vu déjà bouffer des gosses. Il doit se remplir le cornet comme un goret. Jamais on a vu l'homme avec aussi peu de manières. En plus il boit des litres et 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 des litres de bière. Tu manges gras, béni, une diète sauverait la vie. Une douche serait pas trop non plus pour la femme qui est dans ton liquide dit que tu pues. Ah tu, oh béni merde, qu'est-ce que tu sens fort, mais je t'aimerais jusqu'à ta mort. Allez, on passe là-dessus. Il est toujours de mauvaise humeur, tous ses habits sentent la sueur, de ses cheveux gras tombent des croûtes d'eczéma. Par paquet pousse des champignons entre la voix de ses arpions, il ronfle comme un gardien de prison. Comment fait-elle pour les métants, la wife féminine dégoûtant quand elle met le nez versé dessous le bras? Ça sent la pisse de chat. Comment fait-elle pour le tripoter partout? C'est pas un homme, virgule, c'est un égout. Tu manges gras, béni, une diète sauverait la vie. Une douche serait pas trop non plus pour la femme qui est dans ton liquide dit que tu pues. Ouah, tu pues. Béni, qu'est-ce que tu sens fort, mais je t'aimerais jusqu'à ta mort. Maintenant que le décor est planté comme un couteau dans un pâté, qu'est-ce qui va bien pouvoir lui arriver? Assis sur son canapé, il se lève d'un bond puis il dit: je vais acheter du jambon. Comme au chemin, il avait faim, il achète un kilo de boudin, une tranche de foie gras, des lasagnes dans du pain, des patates, du camembert, du fromage, du Munster, mais ça manque un peu de dessert. Oh, tu manges gras, béni, une diète te sauverait la vie. Une douche serait pas trop non plus pour la femme qui est dans ton liquide dit que tu pues. Ah, tu pues, béni, qu'est-ce que tu sens fort, mais je t'aimerais jusqu'à ta mort.
Une dernière, un slow, parce que c'est l'heure de dormir. On danse le... Jamais je n'aurais dû t'embrasser assez chaud d'ACDC. Assez désespéré sous mes assauts, tu as succombé, tu n'as pas su combler, et c'est bien fait pour moi. J'avoue d'inavouables pensées, des gestes que j'ai regrettés. En voulant tripoter, j'ai détricoté tout le côté du coton de ton blouson en laine, yeah. J'avais un ticket avec toi, mais il me glissait. J'avais un ticket avec toi, mais il me glissait des doigts. Sur le coup, je n'ai pas tiqué en or ou je ne t'ai pas critiqué. Car qui dit ticket, dit quitter toi. Oh non, tu n'es pas Cathy, tu n'es pas Décati, tu es plutôt jolie, comme Patti Smith, jeune. J'avais un ticket avec toi, mais il me glissait. Avec toi, yeah. Mais il me glissait. Des doigts. Merci, bonne chance à tes soirées. Merci. Merci San-Severino. Voilà, merci de ta présence, merci d'avoir accepté de parrainer cette soirée. Merci à il est libre, Max, n'oublions pas. Hervé, merci, voilà, et ça continue.